rumah panjai kitai. Ya. Betemu baru kitai nih. Udah sedia kita ka ninga ka tusun 34 tu. Aaa tu nya manah agi tu. Manah agi ari 33 nyin tadi. Nyadi dini bisi manah bisi jai baka nya belama mih nya asal kita ninga iya ari pun mesti kita deka ninga iya kujung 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 ke agi iya. Berengkah kitai au umbas aku bejaku kuchah kediri. Iya nyadi minggu tu tauka sekali tu kitai mindah kujung agi alai kitai nya deka nampung cherita tu lebuh iya ke dilengka ka kitai ba tusun nyin tadi tusun ti ka 33. Kitai sama udah ninga bala sa Jawa ke nguji deka ngiga anak iya Julan ke da pelaba ke sida iya lemas ba penaik sida ba Lubok Batu. Lebuh sida ke ngiga julan ba lubok penaik nya tadi dia den Sali enda mukai mukai asai ke tak ditarit orang ba kaki lebuh iya ke nyelam ba lubok batu ujung penaik sida nya tadi. Nya alai bepun ari utai ke dasai ke Sali nya tadi dia sida penyau geli sereta takut nyelam. Ba lubok nya laban sida iya nyau nemu nya bisi utai enda manah dalam ai nya din. Inya entu ai mega nya kini ko pengarap kitai nya tadi. Sigi nadai utai bukai dalam ai din iya. Nemu nya entu gumba, entu gembala, entu labi, entu genali kin tang entu ai disebut kitai ne pia iya. Nya alai sida mega belaba ke julan iya kelinyau nya sigi ditarit antu nya. Nitihka utai ke ditusi Sali nya tadi. Nasit ngia kaki iya nya tekelechut tanda pia kada nia nya dah. Nya udah ditarit tai ke dalam ai kian. Nya alai ketegal nya dia sida tadi nyau takut magang nyelam dalam ai. Meda sida tadi nyin nadai siku deka nyelam ngiga anak iya. Dia Jawa lalu bejaku madah kediri deka ngupah sida iya nyin tadi. Semua pengeraja iya dalam rumah iya din. Sapa sida tetemu ke julan enda milih sapa orang nya tuai biak bujang tauka udah bebini aki orang kini. Sigi ngempu reta tengkira iya nya. Pia nya tadi. Tang taja pan sekeda nya tadi baka ke bisi-bisi ati ka nguji dah. Tang sida nya tadi enda mutus ati laban agi kakang berunding ke nama utai ke dalam ai din kini enda gamal nya. Neh. Aja. Ya. Aaa nya tadi kenyau hari iya ke datai dia ari atas tadi dah lansam tu endang enda memunyi orang laki nyata mending ke utai ke disebut orang kiba kanan pasal pengelenyau julan tu tadi. Nyau kepuas iya kena memunyi dia iya nyelalu nanya apai iya ensali. Apai asai ni utai ke narit. Kaki nuan ku diin tadi asai jari orang tauka asai ka dibelit tai kaki ne nya pia ku Ransam nanya apai iya. Eh nadai aku nemu madah ke di asai nya dom. Ka ngumbai nya asai ke tarit orang ka ukai ka. Ka ngumbai nya asai ke dibelit utai. Asai ke ukai ga. Tang meh tarit nya balat endar nemu deh. Udah tengelam pala aku tadi. Tang nganti diri ke lemas meh nya. Nya meh nasib amat aku nyulih kuda lalu ngelepas ka diri nyemerai pulai ke tebing. Pia ku Sali tu madah ka anak iya lansam nya tadi. Nadai ga iya nguji. Narit nuan bangat balat endar nunggal. Nama nya lalu dilengka ke iya nya tadi kaki iya nya udah dikulih mengkuda. Ku Kandau ga nanya Ensali. Nya mung ah. Nadai ga iya nyengala asai penapat inat ne. Nya meh nasit amat aku enggau enti iya tak narit aku baru remas aku tadi. Entu baka endo julan nya meh aku. Karan ne talalu dirit dalam ai kin ne. Ku Ensali, Jawa enggau sida bukai nadai meh munyi nika ninga Ensali tu kenusi diri ditarit tai nya tadi. Iya ngasai ke anak iya juran sigi nya meh utai ke narit naban ke dalam ai kin. Ni penalam ai ba senentang nya pai. Pia ko uhh Ensali tai nama nya tadi lansam nanya apai iya. Enda nemu dua meh laban lebuh aku ke nyelam tadi kaki aku nya lalu semampai enda utai da baruh din nadai negu utai kaki aku nya ngumbai lubok nya agi dalam. Ku Sali madah ke anak iya. Nama kebuah dih nya nanya munyi nya dudom. Nuan ka nyelam utai dia enggau pia. Ku apai iya nanya Lansam. Lansam enda memunyi tang mata iya sigi merening ngagai teluk batu kin belama ke alai apai iya madah kediri ke tadi ditarit tai ari dalam ai din. Enti ka nyelam dia dua manang manah anang aku madah ke dia amat aku. Ku sigi enda asuh sigi antu dalam ai nya. Tang enda nemu antu bansa nama, bansa apa, tang meh antu ku apai iya madah ka lansam nya tadi. Amat nya dong. Anang ujung uji utai laban apai deh udah ngasai ka utai nya sigi deka munuh kitai. Ku iya iya kandau ko madah ka lansam tadi. Nyadi lansam mengkang enda bejaku serega. Tak endang kesap mata iya merening ngagai teluk batu kin. Nyadi entali seduai kandau tu nemu dalam ati iya din. Lansam tu sigi deka mansang nyelam kin. Ari gaya gamal enggau perening mata iya ke enda bilap-ilap merening teluk batu nya kin. Nya alai enda lama da nya tadi dia lansam tak belanda kai kin. Ensara ke sida ke agi bekedegir bediri sebelah tebing ai nya dia. Enda sempat Ensali seduai Kandau nangkap ngetan ke iya. Peda kenu Lansam sigi udah da tengah lubok din iya. Nyemerai ngagai teluk batu ke bisi antu ku apai iya nya tadi. Nya murang ke meda wai tenyu beterangap. Tenyu baka bengap. Jawa nyau tenganga. Baka ke udah patah nama nya uhh tulang rang ku jaku kitai adu eh. Nyuna bejaku iya nya. Indai julan ke au meda uhh lansi tu tadi ke ngekin ke. Nya alai indai julan ke nyabak nyuna ngetu ngetu ari tadi pan iya nya. Iya perlu ngetu nya pia udah nya iya nya meda nama nya lansam ke nyemerai ngagai endur teluk batu nya tadi. Lalu ngetu iya nya ba bini jawa nya tadi. Sebarang orang ke duduk lalu bediri. Sida ke jauh da pantai lalu ngandak ngagai tebing ai. Datai ba endur apai iya ke madah kediri deka tarit utai ba betis ne tadi dia lansam perlu nyelam. Nama deh tak nyelam lansam sambil berenik nyau berebuk-rebuk pansut ari dalam ai nyin. Renik iya nya tadi. Terubah renik nya besai sereta mayuh. Da peda sida tang makin lama makin reni tauka rebuk ai nya tadi kenu orang nyelam nya tadi nyu mit semit mit semit ai nya berebuk. Peda udah nya tadi tu nadai rebuk agi neh. Enti sida iya pansut lalu enda ga lansam pansut. Ai ba setentang nya nyu nadai riak agi nadai berenik agi. Aaa meda ai nadai beriak agi. Nadai engkebut agi, nadai bereni agi. Sida ti ngemata ke iya nya lalu mupuk tusah ati. Nadai meh munyi siku mensia. Perening sida iya sigi nama nya sigi nadai ke bukai. Sigi ngagai teluk batu ke alai lansam nya nyelam tadi. Nyau kira sebatang ruko kini pengelama lansam ke udah nyelam lalu bedau ga pansut. Dia ensali lalu nudok kediri iya. Iya nyau enda merening kai kin agi. Tang meh iya nya tadi empa penusah ati iya meh duduk kenu iya nyentari lu uhh betati berunding meh nya kini. Majak tusah ati deh meda anak iya enda pansut-pansut. Meda iya nya tak. Ti nitih ke iya nya patut deh pansut deh ngelama nya. Nya lama nyudah ke bisi pata ruku. Nadai ga lansam nya tadi. Ai iya beriak dia endur iya mansut kediri nadai eeh. Nya kebuah aku ke balat amat nagang iya tadi. Tang iya nyana mending ke jaku aku. Nya. Nya nama penyadi. Nyau dua-dua mensia ke mati lemas dia laban antu nya. Pia ku putap ensali dia weh. Kanau seruai Jawa ke sama bediri semak nya dia sama enda memunyi. Kanau pen tusah mega ati. Jawa enda sebut agi. Nyadi diatu kitai surut ke belakang dulu meh cerita tu neh ka kitai ninga enti kitai undur mimit ke belakang uhh kitai nyadi kal baru ngagai maya sida julan enggau bala iya ke ngelalai bemain ngelalai ke daun dalam ai nya lebuh sida ke mandi tadi. Kitai ka nemu nama kebuah nya nyadi pekara nya okay. Nyadi terubah iya, nadai utai nama-nama lebuh sida ke nyemerai tauka nyelam dalam ai nya tadi. Baka selama meh sida mandi ngelama tu nyemerai ke ulu nyemerai ke ili nyemerai ke tebing nyemerai ke lebuh ai kin meh. Laban nya berapa puluh taun sida udah diau nguan menua nya dia lalu lubok batu nya enda sigi penaik sida iya ari munya. Nya alai sida nadai takut. Utai sigi nadai nama-nama lebuh maya sida ke nyemerai nya tadi. Nyadi sida ti nyelam belalai ke daun dalam ai nya tadi nadai tentu berati ke dini endur pangan diri ngelalai ke daun nya tadi. Semina sida ti ngingat ke endur diri empu aja. Nya alai lebuh ke nyelam kin kitu nya tadi sida sebuat sama ngati diri milih dini endur kemar digiga orang. Julan laban iya ke enggai ke daun nya nyamai temu orang legi pia meh nya tadi dia iya nguji nyelam ngagai lubok kin. Enda gai bendur nya nyengala dalam iga deh. Umas iya meh. Ba endur nya endang sigi selalu alai sida iya bemain lebuh maya sida iya mandi. Aaa sekali meh lebuh julan tu udah nyelam lalu deka ninggang daun ke dipegai nya tadi ngena batu dalam ai din. Dia iya ngasai ke lengan iya tak dipegai orang. Neh. Lebuh iya malik dia iya meda siku indu ngimbai iya dia. Udah nya tadi utai tak bebali dipeda julan. Iya nyau enda ngasai diri dalam ai agi. Nyau asai ke ba menua siti ke manah menua nya dipeda iya. Indu ke tepeda julan nya tadi naka iya pemanah. Manah endar. Burak, bajik, umas iya pemesai, umas iya peninggi. Neh. Negeram ati kita ninga indu tu, kita ke laki ku aku. Ya. Nya alai indu nya tadi lalu mai julan tu nitih ke iya. Aram endo julan nitih ka aku. Aku mai dek nemuai enda lama. ngagai rumah aku. Pia ku indu nya. Julan enggai nyadi madah kediri enggai laban nadai endur iya ngerari kediri dah. Nyema enti iya ngerari kediri kini dah. Kai nemu menua nya baru iya datai ba menua nya. Nya alai julan tu tadi lalu bejalai meh nitih ke indu nya entudi iya. Indu nya manah endar enggau iya. Tak asai ke lama udah teleba enggau iya deh. Au nama deh bejalai meh seduai iya tadi asai sepi julan nengah jalai manah endar jalai weh. Menua tak chelap. Sereta bisi beribut lalu mata panas nadai entu dep peda. Nyamai amat menua orang nya sepi julan ne. Ngimbai jalai ka da tengah seduai nya tadi mayuh bendar bungai. Nyau memanah bungai nya da peda julan. Nadai ga kala meda bungai bansa nya di menua kitai tu. Nyadi lebuh seduai ke bejalai nya tadi dia julan tu meda mayuh bendar orang bepansa enggau seduai iya. Tang da gamal sida nya tadi tak nadai sebaka siko. Bisi nya mit nemu ne. Bisi nya besai, bisi nya pandak, bisi nya panjai, bisi nya tinggi, bisi nya baruh. Mensia. Kitai di menua tu bisi meh baka nya enda sama peninggi enda sama pemaruh enggau pangan diri tang meh nya tadi enda baka gaya uhh kitai mensia da dunya tu. Bisi nya tadi tak segala meh tubuh iya nya nih. Lalu bisi mega nya tadi tak mipau baka papan meh tubuh nya tadi. Bisi nya panjai jari lalu Bisi mega nya tadi tang ngerayap bejalai dipeda julan. Taja pia tadi wai julan nadai memunyi meda utai bansa nya. Bisi ga ti ta asai asai ke bisi ka takut. Tang laban indu nya ke bisi enggau iya dia. Nyunda ga iya berasai takut iga. Tambah mega semua sida nya tadi lebuh ke bepansa enggau seduai iya tak semua nabi indu nya bemagang. Tang nadai bejaku siku. Iya sigi masa iya magang sida nya tadi. Kira umas iya pengelama seduai iya bejalai. Dia seduai iya pen nyau datai ba rumah siti manah amat rumah nya. Tak nyau bemas-mas nyau bekilat nyau perenching da peda juran weh. Rumah nya malai tanah lalu ngelingi rumah nya tadi endang tak kebun bungai. Mayuh orang bejalai sebelah-belah nya dia deh. Engka nya bala kuli indu nya meh nya kini. Datai ba rumah nya tadi seduai lalu tama ke dalam. Lalu endo julan tama ke dalam anang malu nuan anggap rumah tu nya asai rumah nuan empu. Pia ku indu nya bejaku. Peda ku ne utai dalam rumah dian ne tadi tak bekerusi ke temaga enggau emas memagang. Dinding rumah nya nyau bekebelik pak pemanah iya. Nya alai julan perlu nudok kediri enggau indu nya tadi. Enda lama udah nya dia dah lalu datai kuli indu nya nganjung utai dempa ngutai irup ari bilik ngagai seduai ke duduk deruai nya tadi. Peda julan sida indu nya tadi au tak indu memagang. Sebaka-baka sida nya da peda iya. Ka chechelum pendiau sida nya tadi lalu bisi sanggul nuchung ke belakang. Ngirup endo julan nya utai nya empa anang malu nuan. Aku enda mantai ke nuan pinang tauka insap laban nuan enda makai pinang lalu enda mega nginsap. Julan sigi enda memunyi kenyau hari aka betemu enggau indu nya terubah tadi. Taja pia pendiau Julan tu tak jenuh laban iya sigi indu ke imun di dunya tu dah. Tang iya nya tadi taja iya baka nya iya sigi ngaga diri enda baka ke takut iya begulai tak neleba diri baka ke udah teleba meh iya ngaga diri tadi. Julan tu ka amat merening utai kiba kanan ke laban iya enda kala ngasai ke utai bansa nya di dunya tu. Aaa nyau ke lama lama dinya tadi julan ke udah betunga enggau indu nya da indu nya lalu nama nya becerita bejaku enggau julan jadi ku iya endo julan aku nemu nuan tekenyit bendar ati lalu enda nyadang diri datai ba menua aku ditu. Nuan ke datai kitu nya laban sigi dambi aku nya endo. Ngai ke nuan dudi ila enda nemu aku. Pia mega aku deka madah ke nuan mimit pasal utai ti deka nyadi ba nuan. Pia ku indu nya weh bejaku enggau iya. Julan mengkang enda bejaku sereka kenyau ari datai tadi. Tak jenuh iya nya diau diri. Meda Julan lalu bedau bejaku seleka-leka kenyau ari pun tadi dia indu nya pun lalu nanya iya. Endo Julan, takut ke enda nuan datai ba menua aku ditu? Ku indu nya nyaut nanya iya. Nya alai enggai nyadi enda bejaku kitai nih enggai nyadi enda saut nama deh saut nya bejaku mah kitai. Indu nya landik awak ka iya nya mansut ke jaku iya dah nyaut tanya nya tadi tu enda pia iya sigi enda bejaku julan tu. Engka ti datai ke pulai meh kini. Uhh enda ku saut julan weh tang sebuti pansut leka jaku iya nya. Tang aku irau ka di menua aku dian orang ngiga aku lebih agi apai enggau indai aku. Ku Julan madah ke indu nya. Tang nya utai ke ngasuh iya nya enda bejaku sereta neh. Tusah ti ke apai enggau indai iya ke tinggal di menua. Eii pasal nya nuan anang irau endu julan. Diatu amat murang di menua nuan di nya tusah ti ngiga kini ka penunga nuan. Tang udah tu ila sida iya gaga laban bisi orang datai kitu lagi ngambi nuan pulai. Pia ku indu nya. Udah iya ninga jaku nya tadi nya baru gamal julan bisi tampak mua iya. Iya lalu bisi gaga da peda. Udah nya da indu nya lalu mai julan pansut keluar meda utai ke ari luar rumah iya nya tadi. Alai julan lalu angkat mega nitih ke iya bejalai keluar. uhh Diatu kitai ninggal ke jerita julan pengawa julan ke enggau indu bejalai raun di luar rumah indu nya tadi. Laban kitai ka ngenang pasal tudah lansam iya ke nyelam deka ngiga julan ba lubok batu ba penaik sida. Jawa nya tadi neh. Ya. Aaa sereta dia lansam tu datai dalam ai. Dia iya lalu begining berening kiba berening kanan sebelah selepak batu nya dia. Utai dalam ai din tadi nyamai endar dep peda laban ai ke chiru amat da baruh din. Sekali iya merening ke kanan dia iya tak tepeda ka bisi utai te tawas kena pancar mata panas da peda iya. Enda salah salah baka ujung jalai orang ke tama masuk dalam lubok deh. Jalai lansam lalu selur ngagai mua lubang ke tampak en tadi. Datai iya dia peda iya te peniki orang ne ngagai dunya siti. Nya alai iya perlu niki ke pantai nengah jalai nya. Adeh ngenung tudah lansam meda penyelai menua ke dipeda inya tadi. Di dunya tu nadai utai bansa nya kala dipeda iya. Bulu babas sebelah-belah nya dia tak memanah magang-magang bekebelik enda repa. Kayu nadai entu besai abis iya besai meh mesai pala kayu dia peda iya. Peda iya ari sepiak-sepiak jalai nya tadi tak bungai magang-magang. Au, manah pendapat. Dini meh menua tu nyelai endar. Sapa enda orang empu menua tu kini bangat ngemanah nya dunya tu ditu. Ku Lansam bejaku ai. Meda nyita linap sereta chelap laban ne ribut nyita enda ngetu-ngetu betiup deh. Mata panas nadai deh peda. Lama diri tudah lansam tadi bediri dia enda mindah. Bayam pemanah rampa menua enggau utai iya ke ngelingi iya dia. Anyau ke lama-lama nya baru iya mindah bejalai nengah jalai nya. Jalai nya tak rurus peda iya. Nadai simpang da peda lansam. Menua nya dia emperan memagang. Aaa bejalai meh lansam tu tadi nengah jalai nyuai belubah lubah lubah sambil berati ke pemanah menua ke bansa iya dia. Kira sebatang ruko pia mah lansam tudah bejalai dia iya bisi tepeda ke orang mayuh bendar ari sepiak sepiak jalai. Gamal enggau pendiau orang nya dipeda iya taja nya tadi ke bisi baka gamal kitai mensia. Tang mayuh iya ke nyelai iya. Mata sida iya besai, idung bisi panjai, lengan sida yen tadi bisi nya baka ke tungkut lalu tubuh nya tadi bisi segala bisi mipis peda iya. Nyadi lebuh iya meda sida nya bisi ke ati iya deka geli-geli mimit lalu asai ke bisi ka tetakut meh. Tang meh sida nya tadi tak manah endar dep peda weh. Sida nya nyembah iya semua sida nya tadi nundok magang meda iya sereta tuchum. Semina kena bejaku enggau iya nya alai meda ulah sida bansa nya. Lansam tu nyun nadai berasai takut agi dia. Nyau kepuas iya ke bejalai nengah jalai nya tadi dia iya meda bisi rumah sebuah jauh di ujung jalai din. Nya mah keterubah rumah bisi dipeda iya. Sekumbang ke bejalai nya tadi gaya pendiau rumah nya manah endar. Tak perenching dipeda ari jauh dah. Baka ke kena panchar mata panas. Nama meh bansa orang nguan menua tu neh. Gamal pendiau sida nya ka ngumbai nya mensia ukai gentu baka mensia. Ka ngumbai nya ukai mensia engka nya mensia ka. Eeh mati idup pan kin meh aku tu. Napat ke rumah nya dulu. Kan bisi orang dia. Pia ku iya. Udah nya lagi awak ka aku nya mindah ngendur bukai ka nanya orang empu rumah nya dulu. Ku ati lansam weh nya lah lansam pan lalu majak bejalai mansang ke mua nuju rumah ke dipeda nya tadi. Kira ka sepenikau meh tudah lansam tu ari mua rumah ke dipeda iya tadi. Dia tak datai murang dua iku pansut ari mua enggau belakang rumah nya tadi gamal ga atam sereta pandak. Betis enggau lengan besintal baka buah temedak mansang ngagai iya kiya. Nya alai meda utai baka nya neh tudah lansam lalu ngetu iya. Ari peratika lansam penatai seduai nya ukai ngelaluka iya gaya nya. Tang meta baka ke deka nangkap iya neh. Haa meda utai bansa nya tadi dia lansam aja irau iya. Tudah ga baru berangkat bujang. Ati iya meda entu matang iga neh. Bisi ati iya deka belanda rari pulai ke pun jalai tang kada ku ulih rari kurang nya deh. Nya meh tudah lansam weh nyu baka mengit gamal iya. Sereta seduai nya tadi datai ba Lansam tanda bebabah enda bepadah-padah. Nadai chechamang tak lalu nangkap tudah Lansam nih. Siku ari kiba siku ari kanan seduai iya ngepit lengan iya. Nyau pepesap mata tudah Lansam dikepit seduai tadi. Ka iya engkuda enggai gentu nyadi. Nya alai Lansam lalu mutus ke ati iya nyamai tena ibuh ngelaban pia ku iya. Enda laban pun enda meh iya ulih. Utai mega ngemesai seduai nya pia ku runding tudah Lansam tu tadi. Aaa nama deh seduai nya tadi perlu naban ke tudah Lansam ngagai rumah ke enda jauh ari aaa Lansam da tangkap seduai nya tadi. Rumah nya ba tisi jalai ke ditengah aaa Lansam bejalai tadi. Nyadi ke ujung jalai kin mayuh meh rumah da peda Lansam. Tang enda ngemanah iya kalai seduai dua iku nya naban ke iya. Aaa lebuh nyen tama dalam kandang rumah nya, nya baru seduai iya ngelengka ke Lansam. Udah ngelengka ke iya seduai nya pelalu beserara baru. Lalu mindah ari nya. Siku pulai ke belakang rumah kin lalu siku nya mansang ngagai mua rumah nya. Datai ba batu sigi orang nya pan lalu nudok kediri. Kira iya bepuluh depa meh ari mua rumah nya tadi. Aaa dia meh tudah lansam tadi weh dilengka ke orang dua iku nya tadi ba mua rumah nya. Peda iya rumah nya tak sunyi. Nadai orang da dinga bisi bemunyi. Orang pen nadai da peda bejalai ari luar enggau ari dalam. Ya. Neh. Tembu ka ditu au ba tusun ti ka 34 tu neh. Jadi sapa enda orang empu menua nya dia. Nemu kita bisi sekeda udah nemu eh aku nemu sanu. Nya sigi ta menua orang manah nya. Pia au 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 terima kasih. Jadi ba Minggu ke 35 nyila kitai baru kitai ninga ke nama cherita ke nyadi ba rumah nya. Nemu ke lansam tu betemu enggau julan kini neh. Aku enda menemu mali bula kita. Anang enda mending ka ba tusun ke 35 au mupuk aku. Bye bye. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu. enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk bibi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampai rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda saban nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh, Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka Uchu Damu, ya sigi nemu Mana nyawa pandai becerita Sama